Zoo, peb saib tus hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub no. Koj lub npe li cas ne? Hluas nkauj Ntshiab xeem dab tsi? Puas ci, puas ntsej muag puas ci? Ci ib txawm tiam sis mas zoo kawg mas. Hluas nkauj Hmoob Xyooj zoo nkauj ntxim hlub kawg yom. Muaj tsawg xyoo los? 13. 13. Tseem yog mos mos ab ua luaj li. Hnub no sib puas lom zem thiab? Tsis coj tus hlub tuaj los? Tus hlub nyob deb deb. Yog li no kuj puas kam muaj ib txhia neeg nyob ze ntawm no ua tus hlub ne? Txhob pab tib xeb na. Tau kawg los? Tau ib lo lus tsam no tias tau ib teb na. Yog tias kam cov ib txhia neeg nyob ze ntawm no ua tus hlub no thov koj tus npawb xov tooj yom. Tsis muaj tus Facebook li cas? Thauj loo yus lub los sau tsuag saib puas pom thiaj li ho. Khoob saib puas pom yom. Kuv xav xav kom yog koj sau rau kuv. Koj sau rau kuv yom. Siab hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub mas yuav tsum yog li no na, hais lus los zoo nkauj, luag los ntxim hlub. Siab los siab dawb thiab yom. Hais lus los siab dawb kawg li, thov dab tsi nws yeej kam tag nrho thiab. Tus no xyov na, hluas nkauj Dej Ntshab na yom. Hluas nkauj Dej Ntshab na. Ua xyov na, xyoo tshiab no yog tias muaj tus tuaj muab tes mus ua me nyuam niam puas laib li, puas kam li? Tsis laib. Zij xwb thiaj laib yom, ntes tsis laib yom. Muab zij mus ua niam tus nyab yom. Ua niam tus tub. Yog cas tsis kam ib qho li. Tsis yuav txiv tau mas tiam sis mus nrog Hmoob nyob li. Ua si kom los zem na. Peb neej zoo puas paub lawm? Tsis paub. Nej mam rov qab los peb mus ntej lawm.